Pada video kali ini, kami akan menyajikan tentang beberapa hewan yang sering menjadi predator atau pemangsa pada peternakan semut rangrang, dan juga akan kami berikan cara-cara untuk mencegahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat datang kembali di channel Abian, channel yang menyajikan pengetahuan tentang semut rangrang. Semut Rangrang dikenal sebagai hewan yang sangat agresif dan sangat teritorial. Kerjasama antar anggota koloni menjadikan mereka sebuah tim yang sangat kuat. Namun, ternyata ada juga beberapa jenis hewan yang bisa memangsa Semut Rangrang atau menjadi predator dari Semut Rangrang yang bisa menyebabkan habisnya koloni Semut Rangrang. Pada dasarnya, hewan predator atau pemangsa semut rangrang di alam liar dan juga di kandang ternak adalah sama. Pada video kali ini, kami akan menyajikan tentang beberapa hewan yang sering menjadi predator atau pemangsa pada peternakan semut rangrang, dan juga akan kami berikan cara-cara untuk mencegahnya. Yang kami sajikan ini berdasarkan pengalaman kami selama beternak semut rangrang dan juga berdasarkan pengalaman dari para peternak semut rangrang Indonesia yang lainnya. Apabila ternyata nanti Anda memiliki pengalaman yang berbeda dengan yang ada di video ini, silakan tuliskan di kolom komentar. Baiklah, mari kita ulas tema kali ini. Yang pertama adalah burung pemakan serangga. Ini pernah terjadi pada peternakan seorang teman kami di mana beliau menggunakan kandang yang terbuka atau tidak terdapat dinding pada salah satu sisinya. Dan di sekitar kandang ternak semut rangrang -rang beliau masih banyak terdapat burung-burung liar pemakan serangga. Burung liar yang sudah mengetahui bahwa pada kandang ternak semut rangrang terdapat makanan untuknya, maka setiap hari ia akan datang ke kandang ternak semut rangrang untuk mengambil makanan. Jika hal ini terjadi terus-menerus setiap hari, maka semut rangrang yang ada pada peternakan akan habis. Memang tidak semua burung liar mau untuk memakan semut rangrang. Dan tidak di semua tempat beternak semut rangrang -rang ini terdapat burung liar pemakan serangga di sekitarnya. Akan tetapi, hal ini haruslah tetap diantisipasi agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Antisipasinya tentu dengan memberikan pagar atau dinding pada kandang ternak semut rangrang -rang, agar burung-burung liar tidak bisa memasuki kandang ternak semut rangrang. -rang. Hewan selanjutnya yang bisa memakan atau bisa menjadi predator semut rangrang adalah ayam. Ayam memang bisa jadi predator atau pemangsa semut rangrang pada kandang terbuka seperti halnya kasus yang pertama tadi. Pada umumnya, ayam memang lebih banyak mengkonsumsi makanan yang berasal dari tumbuh-tumbuhan. Akan tetapi, Tak jarang juga mereka memakan makanan yang berasal dari hewan lain. Apabila ada ayam yang bisa memasuki area kandang ternak semut rang-rang, mereka akan memakan semut rang-rang yang bisa mereka jangkau, yaitu pada rak bagian bawah dan pada kaki-kaki rak budidaya. Sama halnya dengan kasus yang pertama tadi, cara untuk mencegahnya adalah dengan memberikan dinding atau pagar pembatas. Agar ayam tidak bisa memasuki area kandang ternak, hewan predator, atau yang bisa memangsa semut rangrang, -rang yang selanjutnya adalah kodok. Sebagaimana yang kita tahu, kodok adalah merupakan hewan amfibi pemakan serangga. Dengan lidahnya yang panjang dan cekatan, kodok akan dengan mudah untuk meraih semut rangrang rang yang berada pada rak budidaya. Semut-semut rang-rang yang berada di rak bagian bawah atau pada kaki rak akan sangat mudah untuk diraih oleh kodok. Jika seekor kodok sudah mengetahui bahwa di tempat itu tersedia makanan untuknya, maka ia akan kembali lagi pada hari berikutnya. Kodok akan datang ke kandang ternak semut rang-rang rang pada sore atau malam hari. Ia akan menunggu dengan sabar Sampai semut rang-rang turun ke rak bagian bawah, sehingga dia bisa memakannya dengan cepat. Setelah merasa kenyang, kodok akan pergi meninggalkan kandang ternak semut rang-rang dan akan kembali pada hari berikutnya. Untuk mencegah hal ini terjadi, maka cara yang digunakan adalah sama dengan kasus sebelumnya, yaitu dengan memberikan dinding atau pagar atau pembatas yang bisa menghalangi kodok untuk masuk ke kandang ternak semut rangrang. Hewan yang bisa menjadi pemangsa atau predator bagi semut rangrang yang keempat adalah kadal. Tidak semua kadal mau memakan semut rangrang. Akan tetapi, ada beberapa jenis kadal yang termasuk golongan karnivora. Jenis kadal yang termasuk dalam golongan ini akan memakan serangga dan juga hewan-hewan kecil, termasuk semut rangrang, -rang, untuk memenuhi kebutuhan makanannya untuk mengantisipasi agar kadal tidak bisa memakan semut rangrang -rang yang kita pelihara di kandang ternak, maka yang harus dilakukan adalah dengan memberikan pembatas atau dinding yang bisa menghalaunya untuk masuk ke kandang. Hewan yang bisa menjadi pemangsa atau predator pada semut rangrang -rang di kandang budidaya yang kelima adalah tokek. Sebagaimana kita tahu bahwa tokek adalah hewan pemakan serangga dan juga hewan-hewan kecil termasuk semut rangrang. Keberadaannya di kandang ternak semut rangrang bisa menjadikannya sebagai predator yang mampu menghabiskan koloni semut rangrang secara perlahan. Hal ini bisa terjadi jika jarak antara rak dan juga dinding kandang ternak kurang dari 30 cm. Untuk mengantisipasi agar koloni semut rangrang -rang yang ada di rak tidak dihabiskan oleh tokek, cara yang dilakukan adalah dengan menjauhkan rak budidaya dari dinding kandang. Jarak yang ideal antara dinding dan juga rak adalah minimal 30 cm. Dengan jarak ini, tokek yang menempel pada dinding tidak akan mampu untuk meraih semut rangrang -rang yang berada di rak. Hewan yang bisa menjadi predator atau pemangsa semut rangrang -rang di kandang ternak selanjutnya adalah cicak. Sama halnya dengan tokek, cicak adalah pemakan serangga dan juga hewan-hewan kecil yang lainnya, termasuk semut rangrang. -rang. Jika semut rangrang -rang yang dipelihara pada rak budidaya masih sedikit, maka cicak ini akan berani untuk melompat dan masuk ke rak budidaya untuk memakan semut rangrang. -rang. Pada rak budidaya yang hanya dihuni oleh sedikit semut rangrang -rang, akan banyak menyisakan tempat yang kosong sehingga bisa dijadikan sebagai tempat untuk bersembunyi bagi cicak. Sedangkan pada rak yang terdapat banyak semut rangrang di dalamnya, cicak tidak akan berani masuk dan dia hanya akan berusaha untuk meraih semut rangrang -rang dari dinding kandang ternak. Maka dari itu, untuk mengantisipasi agar cicak tidak bisa memakan semut rangrang -rang pada rak budidaya, maka rak budidaya harus diletakkan berjauhan dengan dinding kandang ternak. Sebagaimana telah kami sebutkan di depan tadi bahwa jarak ideal antar keduanya adalah 30 cm. Dengan cara seperti ini, maka cicak tidak akan bisa melompat dari dinding ke rak budidaya atau meraih semut rangrang -rang yang berada di rak dari dinding kandang, hewan selanjutnya yang bisa memasuki area kandang ternak semut rangrang adalah tikus. Apakah tikus termasuk predator atau pemangsa semut rangrang? Memang, pada dasarnya tikus adalah hewan omnivora atau pemakan segala. Akan tetapi, berdasarkan pengalaman kami selama berternak semut rangrang -rang sejak tahun 2013, belum pernah terjadi ada tikus yang memakan semut rangrang -rang di rak budidaya. Sebagaimana yang kita tahu bahwa tikus adalah merupakan hewan yang sangat rajin dalam mencari makan ke sana kemari. Semua tempat akan ia jelajahi demi untuk mendapatkan makanan. Dan yang pernah terjadi pada peternakan semut rangrang -rang kami adalah seekor tikus yang memasuki rak budidaya semut rangrang -rang dikarenakan tertarik dengan makanan yang kami sediakan untuk semut rangrang. -rang. Dengan adanya kehadiran tikus pada rak budidaya ini, tentu saja akan menyebabkan semut rangrang -rang mengeroyoknya. Tikus pun akan segera lari dari rak budidaya untuk menyelamatkan diri dari gigitan semut rangrang. -rang. Tikus yang panik akan lari dan menabrak toples sarang koloni semut rangrang yang menyebabkannya jatuh dari rak budidaya. Ini artinya tikus memasuki rak budidaya semut rangrang bukan karena tujuan untuk memakan semut rangrang. Dengan kata lain, tikus bukanlah termasuk predator atau pemangsa semut rangrang. Akan tetapi Kehadirannya di rak budidaya akan menyebabkan gangguan pada koloni semut rangrang. Dengan demikian, kandang ternak semut rangrang haruslah disetting sedemikian rupa agar tikus tidak dapat memasukinya dan menimbulkan gangguan pada koloni semut rangrang yang dipelihara. Oke teman-teman, dari video ini dapat kita ambil kesimpulan bahwa ada beberapa hewan yang bisa menjadi predator atau pemakan semut rangrang pada rak budidaya di antaranya adalah yang pertama burung pemakan serangga. Yang kedua adalah ayam. Yang ketiga adalah kodok. Yang keempat adalah kadal. Yang kelima adalah tokek. Dan yang keenam adalah cicak. Sedangkan tikus bukanlah termasuk predator semut rangrang akan tetapi bisa mengganggu koloni semut rangrang di rak budidaya. Terima kasih sudah menonton dan jika ada pertanyaan silahkan tuliskan di kolom komentar. Cukup sekian video kali ini, semoga bermanfaat dan mohon maaf jika ada kesalahan. Tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.